Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, di bagasan tingki on, hata ni Debata tu hita, i ma na tarsurat di buku 5 Musa, bindu 15, mamungka sian ayat 12, jala marhaujungan di ayat 18. Songon on ma hatana, laos tapaihutihut ma. Tung sura mangadop di ho donganmu sahalak Heber baoa manang parompuan, ingkon 6 taon lelengna ibana mangula di ho. Tole papitutaonhon ingkon paluaonmu buti ibana sian lambungmu. Jala tung sura dipalua ho ibana buti sian lambungmu, ndang jadi rumar buti ibana paluaonmu. Ingkon buas pangalehonmu tu ibana sian birubirum, dohot sian pardegeanmu, dohot sian pangilanganmu anggur, sian luhut naung pinasupasuhon ni Jahowa Debatam tu ho, lehononmu ibana. Ingkon paingotingotonmu, hatoban do nang ho najolo di tano Misir, gabe ditobus Jahowa Debatam ho, ala ni i do umbahen hutonahon tu ho hata on sadari on. Alai tung sura dohononna mandok ho, ndang dipangido rohangku naeng malua ahu ruar sian lambungmu, ala holong rohana mida ho dohot mida isi ni jabum, ai sonang rohana di lambungmu. Ingkon buatonmu ma sada sigirik, jala turaonmu pinggolna di lambung pintu. Jadi hatobanmu ma ibana ro di salelenglelengna. Tu hatobanmu parompuan pe laos songon i do bahenonmu. Unang pola dok roham ala paluaonmu ibana buti sian lambungmu. Ai silompit sian gaji ni halak sipangan gaji pinangulahonna ho 6 taon lelengna. Jadi pasupasuon ni Jahowa Debatam ma ho di saluhut na niulam. I do sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Marnida turpuk on, jumolo ingkon manat do hita di bagasan pangantusionta. Taringot songon dia do sasintongna pangantusion ni Jahowa Debata di ganup nasa parngoluon ni jolma maradophon donganna jolma. Ala gabe adong do jolma na asing na manafsirhon manang na patupahon pangantusion songon na tinolopan ni Jahowa Debata do ganup nasa parhatobanon, manang songon na ditolopi Jahowa do di padan na robi ganup nasa perbudakan. Alani i damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, marragam tutu ganup nasa parngoluon ni angka hajolmaon i. Jala ra ndang adong nanggo sahalak pe na olo dirina gabe hatoban. Alai gabe mardongan ibana tu tuanna, manang sahalak hatoban gabe mardongan tu tuanna, ala ni las ni rohana. Ra boi do targoar ibana hatoban, alai gabe bongot do ibana tu horong ni sada na mardongan. Alani i damang dainang, marhitehite turpuk on, tangkas ma taida songon dia do sasintongna na didok ni Jahowa Debata tu bangsona. Di angka na marragam ni parngoluon i, adong do na gabe tuan, jala adong do na gabe hatoban. Adong do na gabe naposo, adong do na gabe raja. Alani i damang dainang, ingkon tangkas do botoonta na dihalomohon Jahowa do ganup nasa angka parhatobanon. Marhitehite buku na badia i, idaonta ma sasintongna ndang lomo roha ni Jahowa Debata di ganup nasa parhatobanon. Songon bangsona pe na pinaruarna sian Mesir manang sian parhatobanon i, disangkapi Debata do asa malua bangso i, asa merdeka bangso Israel. Songon i do nang ganup nasa na tinonahon ni Jahowa Debata marhitehite si Musa tu bangsona, bangso Israel. Asa mangantusi do nasida, molo tung adong hatobanna, manang molo tung adong pangurupina. Sai ma holan 6 taon ganup nasa diparhatoban donganna jolma i. Dung masuk tu taon papituhon, ingkon patupaonna do haluaon. Laos ndada holan malua buti bahenonna. Ingkon lehononna do ganup nasa angka na denggan. Molo di halak Batak, molo nunga marrumah tangga, manang dung tarpasupasu, somalna didok adong do na manjae. Molo na manjae manang aha pe na adong, na pinasahat ni angka natuatuanta, i ma na tahalashon. Alai molo di turpuk on tangkas didok, ingkon denggan situtu do pasahaton ni ganup nasa tuan i tu ganup nasa hatoban na laho sipaluaonna, manang hatoban di na laho silehononna hamardekaon. Jadi ndang boi salelengna ganup nasa hatoban i gabe hatobanna. Ingkon paluaonna do sasintongna. Alai adong pengecualian, damang dohot dainang. Molo las do roha ni hatoban i, manang las roha ni pangurupi i, ndang olo ibana dipalua buti. Ingkon dibahen ma sada tanda, ingkon buatonna ma sada sigirik, laos turaonna ma tu pinggol ni hatobanna i, di lambung ni pintu, laos i ma tandana na gabe hatoban ibana salelengna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Ndang disangkapi Jahowa Debata sasintongna jolma i gabe hatoban tu donganna jolma. Alana saluhutna do dipalua Jahowa Debata. Saluhutna jolma ingkon margantung tu Tuhan ma. Ndang na gabe marsigantung tu donganna jolma. Alai ingkon patupaon ni ganup nasa na porsea i do angka na denggan. Ingkon mangolu di bagasan holong do ganup nasa jolma i. Boasa adong hatoban? Damang dainang, di bagasan ganup nasa ragam ni na masa di pardalanan ni parngoluonta, manang parngoluon ni jolma i, sipata ro do angka hamaolon. Insarana ro ma parsahiton, gabe targadis ma saluhutna ganup nasa artana di na laho marubat. Ndang adong be diha-dihana. Daripada nasida gabe bolong-bolong, manang gabe gelandangan, manang gabe panjalo-jalo. Damang dainang, tagonan do nasida gabe mangula di bagas ni jolma. Manang tagonan do nasida gabe hatoban ni jolma. Asa i ma pangkeon nasida, asa tingki na gabe hatoban i nasida. Pangkeon nasida ma muse, di na laho manopot ganup nasa ari na naeng ro, ari na lobi denggan. I ma na tinotophon di bagasan sistem ni parngoluon ni bangso Israel, na pinangido ni Jahowa Debata, na pinasahat ni si Musa. Asa luhutna do dapotan haluaon. Asa luhutna do boi berdikari. Asa luhutna do boi jongjong di simanjojakna be. Asa luhutna do dapotan hamerdekaon. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Holong na sian Tuhan i do na gabe ojahan di na laho patupahon saluhutna ganup nasa haluaon i. Holong na sian Tuhan i do sipangkeon di na laho mangadopi ganup nasa hamardekaon. Songon naung dialami bangsonta, 75 taon hita merdeka. Songon dia do holong di tonga-tonga ni bangsonta? Nunga piga godang angka halak Kristen na patupahon holong di tonga-tonga ni bangso on. Nunga piga godang halak Kristen na pajongjongkon hasintongan dohot hatigoran di tonga-tonga ni bangso on. Na gabe andor sipaihut-ihuton di angka na denggan i tu ganup nasa jolma. I ma na pinangido ni Jahowa Debata. Ala dipalua pe hita, ndang na gabe na laho marhatobathon jonganta jolma. Di siala dilehon Debata pe di hita haluaon, ndang na asa taparhatobat donganta jolma. Ndang na gabe tapatupa angka na hurang denggan tu donganta jolma. Alai dipalua Jahowa Debata hita, asa mangkorhon gogo dohot pangantusion do tu ganup nasa jolma. Tahalashon haluaon na sian Tuhan i, asa patupahon haluaon hita di ganup nasa parngoluonta. Ndang na gabe dohot hita di na laho manali-nali jolma. Dipalua hita, asa boi do patupahon haluaon. Dilehon hangoluon tu hita, asa dohot do hita di na laho patupahon hangoluan i. Antong di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, lam tapature, lam tapadenggan, lam tapadimpos ma ganup nasa angka haporseaonta, na gabe ojahanta di na laho manguduti haluaon manang hamardekaon di hita ganup nasa na porsea, na pinalua ni Tuhan Jesus Kristus. Na pinalua do hita sian parhatobanon ni dosa i. Laos songon i hita gabe bangso Indonesia, na pinaluana do hita sian ganup nasa angka gomgoman ni bangso na asing, sian bangso Bolanda songon i nang sian bangso Nippon. Damang dainang, laos marhite turpuk on ditonahon do tu bangsona i, songon i nang tu hita. Molo tu bangso Israel didok, ingkon marningot do nasida, hatoban do nasida na jolo di tano Mesir. Nuaeng hita pe ingkon marningot do. Sanga do hita gabe hatoban di bangsonta sandiri, manang gabe hatoban hita sanga di ingananta be. Alani i di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, dipalua hita asa patupahon haluaon. Dipalua hita asa unang ma olo hita gabe hatoban ni ganup nasa portibi on. Alai gabe naposo ni Jahowa Debata ma, jala mangulahon ganup nasa angka na denggan i. Gabe ganup nasa angka ulaon ni na porsea i boi patupahon angka na uli dohot na denggan. Nang pe taadopi ganup angka na masa nuaeng di tonga-tonga ni bangsonta na plural, manang bangsonta na marragam ganup nasa haporseaon, ganup nasa angka hasomalan, alai luhutna ingkon siadopanta do i, rap dohot Tuhan i, naung pamonangkon, paluahon, na mangalehon hamardekaon i tu hita. Margogo ma hita di na laho mangisi manang manggohi ganup nasa haluaon, hamardekaon na pinasahat ni Tuhan i di bagasan parngoluonta. Sintong ma hamardekaon i, laos tadok ma di bagasan rohanta, laos tadok di bagasan saluhutna nasa ngolunta, naung merdeka do hita di na laho mangulahon angka na denggan i, na merdeka do hita mangulahon angka holong ni Debata, marningot ganup nasa denggan basa ni Jahowa Debata, tapatupa ma ganup nasa na denggan i. Sahat ma ganup nasa pasupasu ni Tuhan, na manggomgomi mangaramoti bangsonta, dohot saluhutna ganup nasa partogi di tongatonga ni bangsonta on. Debata ma na mamasumasu hita. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma di Ho ale Jahowa Debata parasi roha jala pardenggan basa na sumurung. Di pasupasum dohot asi ni roham nang denggan ni basam, na mangalehon haluaon di hami sian parhatobanon ala ni dosa, mangalehon haluaon di hami sian parhatobanon ni gomgoman ni bangso na asing, jala ganup nasa pasupasumi, i ma sipangkeonnami, laos sigohannami mangulahon ganup nasa angka ulaon na denggan. Pangkeonnami saluhutna Tuhan, tau hasangapon di goarmu. Pasupasu ma bangsonami, pasupasu saluhutna huriam, pasupasu saluhutna nasa na porsea, asa mangolu di bagasan haluaon i, jala mangkahangoluhon ganup nasa haluaon na pinasahatmu. Di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, Debata na paluahon hami sian ganup nasa parhatobanon. Sahat ma tangiang bangsonami nang saluhutna ganup nasa huriam. Amen.